ช่างน่าประหลาดใจผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมที่ต้องนั่งรถเข็นมา2 ปีสามารถปั่นจักรยานรอบหมู่บ้านได้ร่างกายยืดหยุ่นอาการปวดกระดูกสันหลังหายไปหมดแล้วแขนขาไม่ชาหรือขั้นอีกต่อไปเขาไม่ส่งเสียงกระรุ้งกริ้งแล้วข้อต่อเริ่มนุ่มและยืดหยุ่นมากขึ้นราวกับว่าเขาไม่เคยเป็นโรคกระดูกและข้อมาก่อนเขาปวดเมื่อยทั้งตัวทุกวันในหลายปีที่ผ่านมาปวดเมื่อยทั้งข้อเข่าและเท้าแขนขามีอาการชาตลอดเวลาข้อเข่าบวมต้องทานยารักษากระดูกเสื่อมหลายชนิดทำให้เขาต้องไปหาหมอที่มีชื่อเสียงทั่วประเทศไทยหลายครั้งแล้วแต่ไม่ดีขึ้นบังเอิญเขาได้เพื่อนแนะนำเม็ดฟูเขาซื้อ5 หลอดมาใช้ทันทีวันละ2 เม็ดดีมากเลยเพราะว่าภายใน7 วันเขาก็รู้สึกว่าอาการปวดเมื่อยลดลงรู้สึกสบายมากขึ้นเราเข้าใจคุณดีนะครับว่าอาการปวดข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันทรมานแค่ไหนจะขยับตัวจะเดินแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ไม่สะดวกเสียงกระดูกนี่ดังกรับปวดบั้นท้ายปวดข้อปวดเข่าคุณภาพชีวิตก็แย่ลงครับผมกล้าท้าให้คุณเอาไปลองได้เลยแค่7 วันก็กลับมาเดินได้ถ้าคุณอยากหายผมจะมาบอกว่าต้องทำอย่างไรสามารถมั่นใจได้เลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์นี้ดีจริงๆเพราะว่าลูกค้าหมื่นรายเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำการที่ทานเป็นประจำทุกวันเนี่ยทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นจริงๆเขาอยากจะไปไหนเขาก็ได้ไปเขาอยากจะทำกิจกรรมอะไรเขาก็ได้ทำไม่กลับมาเป็นภาระของลูกหลานต่อโรคข้ออักเสบโรคข้อเข่าเสื่อมทำให้เกิดอาการตรึงและปวดในหัวเข่าไหล่หลังกระดูกสันหลังแขนขาหากไม่รักษาโรคก็ค่อยๆแย่ลงทำให้เป็นอัมพาตและพิการเม็ดฟูโบคาเมจากสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีพร้อมสารออกฤทธิ์แฮปโปไซส์เพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดสร้างใหม่และบำรุงกระดูกอ่อนข้อโดยปกป้องเยื่อหุ้มไขข้อเพิ่มความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของข้อต่อชะลอความเสื่อมและปกป้องข้อต่อช่วยให้คุณเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัวและควบคุมชีวิตของคุณเม็ดฟูโบก็ช่วยบรรเทาอาการปวดสร้างกระดูกอ่อนข้อปกป้องกระดูกและข้อเนื่องจากผมใช้ผลิตภัณฑ์เม็ดฟูข้อเข่าเสื่อมโบคากระดูกและข้อของผมเนี่ยกลับมาดีขึ้นเลยครับผมชีวิตก็กลับมาดีขึ้นเช่นกันรู้สึกสดชื่นสุขภาพแข็งแรงกินได้นอนหลับครับโบคาเนี่ยสุดยอดจริงๆครับผมต้องขอบคุณโบคาครับที่ทำให้ผมเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้งครับมีสินค้าดีๆแบบนี้ผมก็อยากจะแนะนำให้กับคนที่มีอาการแบบเดียวกับผมนะครับได้รู้จักกันมากๆครับผมเพราะว่าการเจ็บปวดจากโรคอาการแบบนี้เป็นระยะเวลานานๆเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตและจิตใจอย่างมากเลยครับหวังว่าเม็ดฟูข้อเข่าเสื่อมโบคาจะนำผลดีมาสู่คนที่มีอาการข้อเข่าเสื่อมเช่นผมนะครับเม็ดฟูข้อเข่าเสื่อมโบคาคือที่1 ถึง 3 เดือนแรกมันก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะอาการปวดมันก็น้อยลงเข่ามันก็ไม่ดังก๊อบแก๊บก็เริ่มเดินดีขึ้นแม่เดินไม่โยกไม่เยกพอทานมาเรื่อยๆประมาณ 6-7 เดือนเนี่ยค่ะมันก็ค่อยๆหายไปความตึงก็ไม่มีค่ะก็เดินดีขึ้นแม่ขายของได้ทุกวันยืนตั้งแต่เช้าจนเย็นแม่ก็ยืนได้ไม่ปวดเข่าเลยค่ะเหมือนปาฏิหาริย์จริงๆเรื่องจริงเลยอันนี้ไม่ได้โกหกไม่ได้อะไรมาสอบถามคนแถวนี้ได้เลยนะเหมือนคนปกติอะค่ะขึ้นเขาได้ไหว้พระได้ขึ้นเขาผาซ่อนแก้ววัดพระธาตุผาซ่อนแก้วลูกตกใจขึ้นถึงสุดเลยขึ้นไปข้างบนสุดเลยไปถ่ายรูปไปอะไรต่ออะไรลูกยังบอกไม่น่าเชื่อเลยนะแม่ไม่น่าเชื่อว่าแม่จะดีขึ้นขนาดนี้ใครที่เป็นข้อเข่าเสื่อมนะคะทานเลยนะคะเพราะว่าขนาดดิฉันนะคะเป็นทั้งข้อเข่าเสื่อมแล้วก็รุมาตอยนะคะลองเลยค่ะไม่ต้องเสียดายตังค์นะคะคุ้มค่าที่สุดเลยค่ะสุขภาพเราดีที่สุดแล้วทานแล้วสุขภาพเราดีเนี่ยโอเคเหลือเพียง50 ชุดเท่านั้นค่ะกับส่วนลด 50% สำหรับเม็ดฟูโบเคอร์รีบโทรมาที่หมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่บนหน้าจอเลยค่ะเพื่อรับข้อเสนอซื้อ3แถม1ซื้อ4แถม2ซื้อ6แถม3ตอนนี้มีเม็ดฟูโบคาผลิตภัณฑ์พิเศษที่ช่วยให้ผู้ป่วยหายปวดได้เร็วไม่กลับมาเป็นซ้ำและไม่ต้องผ่าตัดอีกด้วยสินค้าได้รับความไว้วางใจจากคนไทยหลายพันคนเม็ดฟูโบก็เป็นส่วนผสมของสารออกฤทธิ์แฮปโปไซด์และเทคโนโลยีเอนไซม์ค้นคิดโดยนักวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นความหวังอันยิ่งใหญ่ของผู้ที่เป็นโรคข้อกระดูกเสื่อมหมองการวิจัยที่ก้าวล้ำนี้ไม่เพียงแต่มีประสิทธิภาพสูงในการลดอาการปวดลดการอักเสบส่งเสริมการสร้างกระดูกและฟื้นฟูกระดูกอ่อนข้อเท่านั้นแต่ยังช่วยให้ผู้ป่วยคล่องแคล่วเคลื่อนอย่างรวดเร็วเมื่อเคลื่อนไหวและป้องกันการแข็งตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพคู่นะครับเป็นเวลา1 สัปดาห์ผมรู้สึกว่า
อาการมันดีขึ้นนะครับ รู้สึกตรงที่เจ็บมันเบาลงมาก ตอนนี้ข้อต่อของแขน ขาเคลื่อนไหวได้ตามปกติดีขึ้นกว่าเดิม กระดูกสันหลังก็เจ็บปวดน้อยลง เคลื่อนไหวดีไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยครับไปได้ 10-12 วันอาการปวดเนี่ยมันก็เริ่มหายเดินทางง่ายขึ้นที่สำคัญเราเนี่ยทำงานง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น แล้วก็ไม่ต้องทนทรมานหลังจากที่ผมได้ลองใช้เม็ดฟูโบกาแค่5 วันเนี่ยอาการปวดหลังเนี่ยมันลดลงจริงๆครับกลางคืนเนี่ยนอนหลับสบายมากขึ้นไม่ต้องตื่นกลางดึกเหมือนแต่ก่อนแถมยังไม่มีอาการปวดหลังเลยทั้งนี้ข่าวดีสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมเป็นครั้งแรกที่นักวิทยาศาสตร์เยอรมนีประสบความสำเร็จในการใช้ฮาปาโกไซด์สารออกฤทธิ์ที่พบในต้นโครงเล็บปีศาจเพื่อบรรเทาอาการปวดได้อย่างมีประสิทธิภาพหลังใช้เพียง 5-7 วันป้องกันการเสื่อมสภาพและช่วยให้กระดูกแข็งแรงประสิทธิภาพที่ได้รับการพิสูจน์จากทางสถาบัน RKI ประเทศเยอรมนีช่วยให้ผู้ป่วยลดอาการปวดเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้นและที่สำคัญไม่ต้องผ่าตัดค่ะเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยจะรู้สึกว่าเราก้าวขาได้ไม่ค่อยดีนะคะไปพบคุณหมอค่ะคุณหมอก็ให้ยามารับประทานนะคะแต่ว่าไม่ดีขึ้นนะคะจนกระทั่งดิฉันได้มาพบดร.เดชานะคะดร.เดชาเนี่ยเป็นผู้ชำนาญเกี่ยวกับการรักษาข้อเข่านะคะแนะนำให้ดิฉันรู้จักโบคาค่ะเป็นเม็ดฟูที่ช่วยรักษาเกี่ยวกับอาการปวดข้อเข่าโดยเฉพาะค่ะดิฉันรับประทานมาแล้ว3 หลอดนะคะบอกได้เลยว่าดีมากค่ะอาการปวดข้อเข่าต่างๆเนี่ยหายไปนะคะเรียกว่าใช้ชีวิตประจำวันได้กลับมาเหมือนปกติเลยเวลาขึ้นลงบันไดเนี่ยสบายมากนะคะเวลาก้มเวลาเงยหรือว่ายืดตัวย่อตัวพวกนี้สบายมากเหมือนสมัยสาวๆเลยค่ะใช้แล้วเนี่ยดีมากเลยรู้สึกว่าอยากจะบอกต่อนะคะโบคานะคะเป็นเม็ดฟูที่ช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนแล้วก็ฟื้นฟูเนื้อเยื่อข้อเข่านะคะใช้แล้วเนี่ยจะรู้ว่าเห็นผลค่ะเพราะว่าอาการปวดแป๊บเจ็บแป๊บเวลายืดเวลาเหยียดเวลาก้าวขึ้นลงบันไดพวกนี้ดีขึ้นมากเลยค่ะสำหรับคนที่มีปัญหานะคะอย่าเก็บไว้ค่ะอย่าทนทรมานนะคะแนะนำโบคาเลยค่ะเพราะว่าใช้แล้วดีจริงๆนะคะใช้แล้วเห็นผลค่ะขอบคุณมากค่ะผู้ชมทุกคนคะในการสั่งซื้อเม็ดฟูโบกาของแท้โปรดติดต่อหมายเลขสายด่วนด้านบนหน้าจอเราพร้อมเสมอที่จะช่วยและซัพพอร์ตทุกคนนะคะหลังจากที่ทานเม็ดฟูได้10 กว่าวันนะคะตอนนี้ก็ไม่มีอาการปวดแล้วนะคะเข่าทั้ง2 ข้างอันนี้ก็แบบยืดได้สบายๆไม่มีรอยแดงบวมเลยนะคะได้รู้จักตัวเม็ดโบกาเร็วกว่านี้นะคะอาการก็คงจะไม่แย่ขนาดนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้รู้จักแล้วก็รู้สึกดีๆรู้สึกดีมากเลยค่ะเมื่อก่อนผมรู้สึกผมชอบมันมากผมก็เลยซื้อมาตอนแรก3 หลอดเป็นเม็ดฟูละลายน้ำค่ะผมไม่คิดเลยว่าผลิตภัณฑ์โบกาธรรมดาขวดนี้จะออกฤทธิ์และให้ผลที่รวดเร็วมากผมทำไปประมาณ3 สัปดาห์ผมรู้สึกว่าอาการปวดเข่าปวดข้อเนี่ยมันค่อยๆหายไปต้องขอบคุณโบกามากครับที่ทำให้ผมและครอบครัวได้กลับมามีความสุขโบคานี่ดีจริงๆเลยค่ะถูกใจมากๆเลยไปลองกันนะคะทุกคนดิฉันได้ทำตามคำแนะนำของคุณหมอดื่มวันละ2 เม็ดเช้าเย็นหลังอาหารนะคะไม่น่าเชื่อเลยนะคะผ่านไป3 เดือนแล้วเนี่ยอาการต่างๆนะคะที่เคยปวดข้อปวดเข่าอะไรต่างๆดีขึ้นมากเลยค่ะหายไปเลยไม่รู้สึกปวดเลยเดี๋ยวนี้เดินไปตลาดไปซื้อของเพื่อเอามาทำอาหารที่บ้านเองหรือเดินไปปากซอยสบายมากเลยค่ะไม่รู้สึกอาการปวดอะไรเลยเดินไกลๆได้ดีเลยเพราะว่าโบกาเม็ดฟูนี่เองค่ะเพียงแค่1 เม็ดใส่แก้วละลายน้ำและดื่มหลังอาหาร20 นาทีวันละ2 เม็ดจะช่วยขจัดอาการต่างๆเช่นปวดเข่าปวดหลังปวดกระดูกสันหลังชาที่แขนขาผู้ป่วยหลังจากใช้โบคาทุกคนพึงพอใจมากสามารถเดินขึ้นลงบันไดเดินไปตลาดหรือทำงานบ้านได้ตอนนี้ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์เพียง 2-3 เดือนมีลูกค้ามากกว่า 500,000 คน
เคยใช้และพึงพอใจมากกับเม็ดฟูโบคาคุณสามารถโทรติดต่อสายด่วนเพื่อทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรโมชั่นเพื่อรับคำปรึกษาฟรีจากผู้เชี่ยวชาญกระดูกและข้อของเราก็เหมือนมอเตอร์ไซค์และรถยนต์นะคะ หากเราใช้ไป 10 ถึง 15 ปีโดยไม่รับการดูแลเอาใจใส่ มันก็จะพังและต้องทิ้งไปค่ะ แต่ถ้าเรามีวินัยต้องดูแลหลังจากใช้งานแต่ละครั้ง พวกเขาจะได้ทำความสะอาดบำรุงรักษาทาน้ำมันและจาระบีอย่างสม่ำเสมอมันจะอยู่กับเราได้หลายปีนะคะร่างกายของเราก็เหมือนรถยนต์คันนั้นวัยชราก็จะแก่เฒ่าและสึกหรอไปเองนะคะแต่ถ้าเรารักษาตัวเองให้คุณค่ากับสุขภาพตัวเองเราก็ซื้อผลิตภัณฑ์อย่างโบก้ามาดื่มนะคะดูแลมันแล้วมันก็จะเจ็บปวดน้อยลงค่ะมีชีวิตที่มีสุขภาพดีขึ้นเราก็จะรักชีวิตและหงุดหงิดน้อยลงค่ะเราก็ใช้ชีวิตด้วยพลังบวกไม่เป็นภาระลูกหลานในวัยชรา
cogliano. Profumo di mandarini. Il re prima, Alessandra, e il re Roland. E poi c'è la principessa Sofia, Amber, suo fratello e quello che guida è qui. Vediamo se... Partono. Come niente. Salgono nell'aereo. Facciamo un altro. Tutti a bordo. Sì, cittadini. La plebe. Ecco, i passeggeri sono messi. Oh, manca il piccolo. Mettiamo quello che guida che è qui. E ora si vola. Le hostess. Questo è l'autista. Poi ci sono tutte le persone dietro, mamma e figlio. Poi andiamo a prendere qualcun altro, un altro neonato qui. E poi sì, E anche quel sasso gigante. non è un sasso, lui è l'autista. Vediamo se riesce l'autista a farli volare tutta questa gente e portarla a scuola. La scuola è vicina. Dai, vai, no. Vabbè. Vabbè, l'autista però non ci stava. Giusto? Ce l'abbiamo fatta! No, così li trovi che sono sotto, guardali. No, non voglio. Hai trovato l'autista! L'ha riempito. No. È il momento dei grandi. È il momento dei maestri. È responsabile di tutti i maestri. Uno lo portò io e l'altro lo porto con l'altra mano. Hai sentito la mia imitazione? Tu fai tipo... No, perché quando ti avvicini tipo ti metti vicinissimo e metti le mani a famiglia Monteiro. Ho il faccione. Non serve la carriola. Sì. Più vicino che puoi. Fate vedere. Come io. Come me. Mi serve un po' di lontananza dalla carriola. Una scopa magica! Una scopa magica! Non sederti però! Su. È bellissimo! Io in questo momento mi sono ricordato. Yeah. E cos'è che c'è? Poi sei al dritto. Vai. Sì. Yes. Un'altra ultima. Yes. Così si blocca, esatto. Al lato. Così, sì. Buttalo così. Lascialo per terra. Esatto. Sì, giralo. Così? Sì.
This was the first time that I've ever cut the saddle, and I'm pretty happy with how it came out. I've decided to do the saddle 70 centimeters, which is 25 centimeters more than the biggest log, and all the saddles up to the top of the wall will be the same size. I think that way it looks a lot nicer if all the saddles are the same size. I'm not really sure if it's cut under the perfect angle. I will be doing all by the eye and just hoping for the best. There's also a lot of things to know when deciding exactly where to put the saddle, but I would like to explain that later on the full logs. And I will have a lot of this same work, so there's gonna be plenty of time to explain everything into the details.
I'm really happy with how the windows and the balcony doors came out. I just love the look of it. With how random it was, but I don't know, it just looks there is order to it, even if I did it completely with my imagination. the windows and the things are not even in level, which made the making of the windows a bit more complicated, but yeah, I'm just really happy with how it turned out, and also how it went with the timing of me putting in the windows. I finished the night before the snowstorm came with the wind. I managed to put in all except the balcony doors before the snowstorm. Especially that side was important for me because the wind was coming from that way. I was so happy to have done it, and then the next day seeing the snow and seeing everything inside here staying dry. Then we had pretty much whole week from snow turned into the rain. It was raining every day. Really a lot of wind came down. It was a really nice feeling working inside here and having the rain outside and hearing the rain falling onto the roof. There were moments when I was feeling like I was building the Noah Ark. I was imagining when I come the next day in the morning, I found the house full of animals. The lower parts in the valley were flooded with water, and from where I'm building the cabin up higher, there was so much snow. Even half a meter of snow came down, and I went walking up. It was really like in a fairy tale. I thought that installing the windows would be much more complicated, or maybe it was not so complicated, and it felt much easier than what other people told me. Maybe a reason for that is that I didn't look much if the windows are perfectly in level, squared, and all of those things. The only thing that mattered to me is that when I open a window or a door, it opens without slamming outside or inside, or if I leave it like this, that it stays open, it doesn't close by itself. The hardest part of course was lifting these balcony doors up in place. I don't have anything filmed of installing the balcony doors. Now all the windows and everything of the glass in the upper part of the cabin under the apron is done. The windows in the lower part of the cabin, I think I will install those next year, next summer. Right now I have no rush, or right now it's not important, and I think it's even better to wait as the logs are settling down, so when I put in the windows I will not have to worry that much about the windows getting crushed. Still I have to leave some gap, but not as much as if I would have done the windows right after the cabin and the roof was built. I'm really happy with the progress overall. The cabin is taking shape every day. It's every day getting closer to what I'm imagining that it's gonna be like, and I think it's not long before I'll be able to stay here, which I'm really looking forward. As always, thank you so much for watching, for being patient and waiting for my videos. I know that I'm not the most consistent person when it comes to uploading the videos. That's just the way that I like it. If when I try to upload the videos consistently week after week, it felt too much as a normal work, as I have to do this, I have to make a video, and I don't know, I just prefer it much more making a video as it happens, as it comes naturally. If by that I will lose or gain less
subscribers. It's not the most important thing to me. The most important is that I feel as free as possible when I'm doing it. And yeah, thanks for watching and for being patient, for the comments, for everything. I really appreciate all of it. Ce l'hai fatta? Nana. Le metto più vicine queste che sono piccoline. Aiutami a caricare per la mamma. Nick, aiutami a caricare finché finisce la fila del mio che è grandissimo. Non era buona lei. Mamma, anche così tagli il collo. Sai? Sì. Non era buona lei. Mangiato. Vanno in basso. Qui sopra. Cicetto sopra. Quindi non sono radici queste. No, è la pianta. Ecco l'ultima patata. Vabbè, mettila. Proprio. Qua sono. Un'altra forse lì. Basta. Bravo. Avevo scalato, fatto così la pala. This is really amazing. I'm so happy that it's working. You cannot even imagine how much work this will save me. I decided to get the blockchain for the lifting. That way I don't need the electricity, and also it's very easy. You pretty much pull without any force and the log is going up. And also it's very accurate. You can lift it exactly to the height you want and it doesn't drop down, so it's just amazing. I knew how I wanted this lift to work, but I had no idea if I would be able to make it work as I imagined it. For this first log, it's going awesome so far. C'è un'altra buca lì accanto. Faccio un mucchietto davanti a te e davanti a me. Qui. Guarda quanta terra ha preso qua! 3 così. Se metti lì la palla. Si sta riempendo la carriola! Penso che riuscirei a riempire tutta. Cosa? Che pezzo? Mescola. Grazie di avermi portato l'invoghetto, grazie. Aiutami, sei troppo stanchi, aiutami. Tu che mi fotocciapa? Io?
stare lì al quel tronco. Sì. Due mi hanno ricordato. Sì, uno e due sì. Ma muore di colpo secondo me. E tu quale vuoi? Vuoi che ci provo io? Questo qua. Quale? Questo. Non tieni questo cristallo. Sì. I'm really just so happy that the lift is working. You cannot even imagine. I was a bit nervous waiting for the test and to see what will happen with the construction, if it's gonna be strong enough or I don't know, I had no idea what could happen. Luckily so far nothing broke, nothing seemed like it was even close to the limit of giving up. I mean the first two halves of the full log had around 400 kilos each. So the real test will be with the other full 4 logs. I think those have around 700, 800 kilos. And also this small ramp that I did around the foundation to keep the logs off the ground. It saves so much time and I don't have to worry when cutting something on the log to touch the ground. And when I'm putting around the strap or the cable, the log is already off the ground, so it's really easy. It's something very simple, but it saves a lot of time, effort, and it took me more than a week from when I lifted up the construction until today when everything was ready to finally lift the logs. But I don't regret taking a few extra days to really make sure that everything is like it has to be, and rewiring all the cables with the knot. And then I connected also these 4 logs that are going out with the cable, so that way when I lift on one side it doesn't move so much. I also decided to put the support logs on the ends of the lift. I think this takes a lot of weight when lifting up the log, otherwise everything will be on the cables. Probably it would hold also without the support, but I think it's better to take an extra safety step than to regret it later when something goes wrong. I already have the next 4 logs in place, but I still need to study a bit the notches and how to cut everything, because once you start cutting the notches, if you do something wrong, here is no turning back. You pretty much throw away a log if you do the notch wrong or you cut something too deep. I have the book from Robert Chambers about the building of log houses, and there is explained really good everything about the notches, the saddle, which logs to select next, and pretty much everything you need to know when building the walls of the log house, and also the rest, the roof and windows. I don't know, a lot of useful information is in there, but still, until you really do it and you learn, and for sure I will do some mistakes. I think it would be impossible that I build all the log house, the walls, the roof and just everything else without doing some mistakes. But that's what interesting to me, just seeing how far I can come and what I learn with this.
and being creative and coming up with my solutions and just putting in some of my ideas, seeing what works. Just like this lift, I never seen something like this before. I watched a lot of videos and everything about log cabin building on YouTube, and I came up with this in my head. I thought it could work, and I just went with it, and so far it's working amazingly. And with the blockchain you can adjust the height and leave it exactly where you want. It doesn't drop down, and that way it saves so much time. If you have to lift it just a bit up, then cut something, you can put it back down. You see, if you have to cut again something, you can lift it up and down without pretty much any effort, without breaking your back. Those that did this work before, you pretty much know how much work it is just lifting the logs up and down. Even if the logs are smaller, having something like this can really change everything, and it makes the work a lot more enjoyable. So like I said before, I'm just too happy that it's working, and also that I'm finally here to really start working on the log house. I've done all the preparation and now work on the part that I was looking forward to since the start months ago. I'm very excited for each log that I put on the wall, and just seeing how the walls go up. That is just an amazing feeling. Just seeing these first two logs on the walls, it feels really good. Another thing that I was also really happy when I lowered the log on the place is that all three blocks were really perfectly in level, and there was no gaps on either side or in the middle. So that was also really important, because if there was any gap or in the middle or on the sides, then later with the weight of the other logs it would either shift to the side, or if the gap was in the middle it would curve down, and I would have the gap there between the logs. So that is really important, that the first log sits on the foundation firmly without the gaps or any spaces. And again, thanks to everyone for watching. All the comments on the previous videos, all the nice words. And I know a lot of you didn't really understand how this thing will work or if it's gonna work. So I hope now it's more understandable what I had in mind. And I think that's the best part of this project, sharing it with others and then understanding step by step why I did something and seeing how everything comes together. That I think is something really special about building what I'm building, and being creative, coming up with the solutions, not really having all the tools that I would need, and just coming up with my ideas to solve the problem. I enjoy it so much, and it's really a great satisfaction when you see everything come to life and it works like you imagine it. That I don't know, it's really hard to explain this feeling. You really have to do it to understand what I'm talking about. And I encourage everyone to not be scared and just go and do what you want to do, because something seems really difficult until the moment that you start doing it, and then just everything falls in place and it's much easier than what you expected. And really the hardest moment is to get the courage to start, and then when you start to move and you get into the flow, for me it's actually a lot harder to stop working than to not work. And thanks again for watching, and please subscribe to my channel if you're not already. That way you see the future videos, because I don't know, sometimes YouTube works really strangely. It doesn't always send out to all the people when I upload a new video. If you also hit the notification bell next to the subscribe button, that way you are sure that you receive all the videos when I upload them. So stay safe, and I wish a great day to everyone. Tieni qua dietro e vai solo avanti dietro. Sì, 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 così leggero. Sì, pochissimo. Ecco. Ok, secondo me così va bene. Sì. Secondo me da così si può staccare a mano, volevo dire. Dov'è che avevo fatto? Qui.
Vai. Così se faccio io così? No. Yes. Fermata perché c'è il latte.